Lolu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo siphambili ngalenhlwa. Ndinabantwana ababini abafunda e-high school abaye esikolweni kodwa kuyabhalwa and asiyazi uba sizohlaliswa. Aqokelele okushiyekileyo amaxhoba ezikhukhula emva kokuntlithwa zizantyalantyala zemvula kwiphondo laseMpuma Koloni. Liza kuhlala phakathi komhla wama-23 kuJulayi nowe-19 kuSeptemba ityala likaThabo Bester nabo atyholwa nabo kwinkundla ephakamileyo yaseBloemfontein. Molweni emakhaya nanguvimbe esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Amaxhoba ezikhukhula eMpuma Koloni azamana nokucholachola intsalela emva kokuba izantyalantyala zithwaxela iphondo xa kungoku ezi zikhukhula zisube imiphefumlo engama-90. Ndinabantwana ababini abafunda e-high school abaye esikolweni kodwa kuyabhalwa and asiyazi uba sizawuhlaliswa phi ngoba izolo sithe sesithathiwe esikolweni apho besilala khona sasiwa e-BNB kasifike e-BNB saphinda sajikiswa back. Telene izikhalo zoluntu oluthwaxwe ngoqubulegqitha wentlekele yezikhukhula ezehle eMpuma Koloni zishiya intsizi kumakhulukhulu wentsapho lusaqhuba uqoqo lwabantu abasalahlekileyo logama ilifu elimnyama lombethe amakhaya ohlukeneyo aphulukene namalungu angama-90 ahlukene inyama nomphefumlo kulenyewe bambi bazityande igila ngokujamelana nemingeni yokungabi namanzi kumaziko ababekwe kuwo okothutyana kwabanye inkali xingetyeni ukufikelela kwiinkonzo zezempilo nanjengoko bengesanazo iziqinisekisi namaxwebhu okufumana iinkonzo zezempilo. Sekalo namhlanje sikayitshi sawuqala ukutya ngoku sikubonayo indawo esihleli kuyo amanzi anqabile apha siyaziselwa amanzi izolo khasibe nawo amanzi imini yonke itanki bengenamanzi kangakuba mna ngondithetha isusa masikho right ndisela amanzi kavonxo. Kambe ke inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni uOscar Mabuyane utyelele amaxhoba asegcowa evakalisa ngelithi baza kuqinisekisa ukuba onke amaxhoba ayazifumana indawo zokuhlala oku nanjengoko bebethe basuswa kumanye amaholo wezikolo ebebegcinwe kuwo. There would have been an incident where a wrong instruction, an administrative wrong instruction, was issued to actually move our people to the so-called BNBs. I didn't know that. I've spoken to the minister. This morning I sent her the reports. She came back to me now to say all is well, all has been corrected. Lozivakele izinqi zomphathiswa izozinziso loluntu kweyona ndawo intlitheke ngokumandla nguloqulu kubhode imthatha exaninisa ngelithi bamaxhapheshu bengamacandelo ohlukeneyo nokukhawulelana noluntu oluthwaxekileyo. Going to now is an answer to them. We're going to put TRUs first, move them into that land. That's a temporary structure. From a temporary structure, we do a permanent allocation. But there's quite a number of tests that needs to happen before you undertake a permanent structure. Ukanti ke uKasimelane ufunge ngesithembiso sokuthi xhaxhe ukunikezelwa kokutya emva kokuba amaxhoba ekhalazele ukutya okungeneliyo. I-EFF KwaZulu-Natal ithi ngabantu abangama-39 abasinde kwingozi emasikizi ku-R34 phakathi kwe-Ulundi ne-Vryheid abakhutshwe esibhedlele. Logama amaxhoba amathathu eshiyeke kwisibhedlele sase-Vryheid. Ukanti iintsapho ziza kuqalisa inkqubo yokufanisa imizimba yezizalwane zazo ngomso. Intatheli ye-SABC uMlondi Rhadebe uncokole nonobhala we-EFF kwiphondo. Sisesibhedlela iVryheid District Hospital lapho bekade kwamukelwe khona abantu bekade belimele engozini yebhasi namhlanje kuseni kanti sizokhuluma lapha nonobhala esifundazweni saKwaZulu-Natal we-EFF uVukani wakwaNdlovu ukuzwa kabanzi njengoba esethe wathola ithuba lokuthi axoxe nabanye bebelimele ngaphakathi esibhedlela. Vukani kafushane nje mhlambe ngaba ngaphakathi esibhedlela ithini update? No siyabonga kakhulu sithanda ukudlulisa nje kakhulu ukuzwana nemndeni lahlekelwe izihlobo zayo as EFF KwaZulu-Natal siyazwelana kakhulu nabo but ke bakhona abangaphakathi bane abangaphakathi okujabulisa kakhulu ukuthi laba bakhona ngaphakathi bayelulama sebelitholela usizo kakhulu
kukhombisa ukuthi kusasa kungenzeka bakhishwe bahambe bayojoyina imindeni yabo ngoba bakhona abangaphakathi abalingelwe izihlobo noma abashiwe izihlobo zabo. Ngakho ke nakubo kuyabaphoqa ukuthi basheshe babe semakhaya ukuyolungiselela ukuthi bakwazi ukufihla ihlobo. Abaningi kade befakiwe bakhishiwe bonke, I think about 39 ekade bengeniwe bakhishiwe, nabanye abakade bezinye ibhedlela futhi bakhishiwe. Kodwa siyaqinisekisa ukuthi akade bekhona noma laba bakhona ezibhedlela ba ama supporters noma ba amalunga ethu nje EFF kade bese Kingswell ithini emcimbini wethu okade umuhle kakhulu izolo ebesiwenze eKingswell ithini eMlazi beyingxenye yawo. Siyabonga lesikhathi. Siyabonga kakhulu nathi. Loyo uvuka Ndlovu ongunobhala esifundazweni saKwaZulu-Natal weqembu EFF echaza kabanzi ngodaba lokuthi abanye babalandeli babo sebededeliwe lapha esibhedlele, kanti ngakolunye uhlangothi uhlelo lokuhlonza labo bathe balahlekelwa impilo yabo luzoqhubeka kahle kusasa. Asibuyisele izintambo ngakuwe e-studio. Qhuba kwakho ityala logwetyiweyo umdlwenguli nombulali uThabo Bester kunye nabatyholwa nabo abasibhozo ngomhla 21 kuJulayi ukuya nge-19 kuSeptemba kulo nyaka. Ukanti Mashini Mhlowungu omele ugqirha Nandipha Magudumana kwityala lokuqhwesha kaThabo Bester uxelele inkundla ukuba abakwazi ukuchaza ukuba baza kulungela kusini na ukuxoxwa kweli tyala nanjengokuba uMagudumana efaka isicelo sokubhena kwisigwebo senkundla. Ogwetyiweyo nomdlwengulo netyala lokubulala uThabo Bester kunye nabatyholwa nabo abasibhozo babuyele kwinkundla ephakamileyo yaseBloemfontein ukuze kuchotshelwe ityala. Ngaphambili inkundla yanqumamisa onke amagqwetha akhuselayo ukuba avumelane ngomhla umalunga nokumiselwa komhla wokuchotshelwa kweli tyala. uBester uthe ngaphambili eli tyala limchaphazele kakhulu kwaye enoxinzelelo, nto leyo emenza ngoku azinikele ngokupheleleyo ukuba aligqibe ngokukhawuleza eli tyala. Accused 8 is in custody. Accused 9 is also on bail, bail extended on the same conditions as were fixed before, and he is also for 9:30 on the 19th of September 2025. Ukanti uMachini Mhlowungu omele ugqirha Nandipha Magudumana kwityala lokubaleka kukaBester uxelele inkundla ephakamileyo yaseFreystata ukuba abakwazi ukuchaza ukuba baza kulungela kusini na ukuxoxwa kweli tyala. Oku nanjengokuba uMagudumana efake isicelo sokubhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo yezibheno nethe kwinyanga ephelileyo yasikhaba isicelo sakhe sokuchitha ukubanjwa kwakhe eTanzania. I think the focus is on her asserting her rights and accessing or rather approaching the Apex Court with a view that we are challenging the decision of the SCA. That's in the main our approach and our focus. Inevitably, the ramification of these processes is that there is a date of hearing looming, and unfortunately, those matters needs to be properly ventilated. Umphathiso wezobulungisa uvele eParlamente phambi kwekomitini ezigqiba zamaphondo eli enikeza ingxelo ekwaphendula imibuzo ngokumayela negunya abantu lezotshutshiso. Uthe athatyathiwe amanyathelo enkqubela phambili kumatyala athile kodwa kungenziwa ngcono ngokuphathelene netyala lodlwengulo lika-Omothoso. Umphathiso wezobulungisa nokuphuhliswa komgaqo-siseko kweli uliqhwabele izandla igunya abantu lezotshutshiso i-NPA ngokuzama ukugcwalisa izithuba zonyaka-mali ophelileyo. Woleke ngelithi benza kangangoko phantsi kwemeko ezimaqongo. NPA has been, for example, on the issue of vacancies, has done quite good in terms of closing that gap, filling the vacancies previous year, financial year, and this year as part of building capacity. Kananjalo ukhankanye amanyathelo wokungqubanisa inhloko nemibutho engekho phantsi korhulumente ephakamise inkxalabo zokuba i-NPA ayifumani inkxaso eyidingayo nefanelekileyo kurhulumente.
Unfortunately, I heard over the yesterday and today some of the NGOs that they are saying that we're not supportive as government of NPA, and I don't know where it comes from. I will be reaching out to them so that they can explain to me which government are they looking for to support NPA, and who told them that we are not supporting NPA, because we are supportive of NPA. Ukanti ke okaKhubayi kwathe ube nalo uthethathethwano nenhloko yegunya lezotshutshiso yeli uShamila Batohi yaye bavumelene ukuba noxa nje kubekho iziphumo ezingakholisiyo kweminye imiba kodwa akukubanga konke. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kwalapha ezindabeni uvele phambi kwenkundla kaMantyi wase-Athlone eNtshona Koloni uVuyolwethu Tshukela nowaziwa njengoYesu ngezityholo zokubulala nezinye, kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Namkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ke ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus ukanti ungazifumana ukuphela nje kwazo kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Makhe siphinde sikrwaqule kwinqaku eliphambili ngale ntlwa. Amaxhoba ezikhukula eMpuma Koloni azamana nokuchola-chola intsalela emva kokuba izantyalantyala zithwaxe liphondo xa kungoku ezi zikhukula zisube imiphefumlo engama-90. Ingaba ikomishoni ezimeleyo yezonyulo i-IEC kumele inikwe amagunya ibekele isweni inkxaso-mali yamaqela ezopolitiko. Lo ngomnye wemibuzo eza kushukuxwa kwingqungquthela yeentsuku ezimbini eqala ngomso eThekwini. I-IEC iza kusebenzisa lo msitho ukrwaqula kwimingeni nokuphunyezwe ngumthetho wenkxaso-mali yamaqela sukela kumiliselwa kwawo ngo-2021. Lo mthetho ujolise ekulawuleni inkxaso-mali yasesidlangalaleni neyabucala yamaqela ezopolitiko, ukuphucula ukuphumela ubala nokuphepha ukubanjwa ngobhongwana kwamaqela. Ngabathunywa abangaphaya kwama-200 kuquka amalungu epalamente nakarhulumente ekulindeleke bazimase inkomfa yokuqala ye-IEC ngenkxaso-mali yamaqela. Abathunywa baza kushukuxa indlela ezizizo ngenkxaso-mali yamaqela ngenzame zakwameleza idemokrasi yeli. I-IEC ithi umthetho wenkxaso-mali yamaqela uyimpumelelo. What I like about what the law has done to date is that those private individuals or business that are donating to these political parties, the public would now, be vigilant to see whether this particular business or the individual is getting some business from the state or not. Nakubeni uyimpumelelo lo mthetho kodwa amaqela amaninzi abonakala engawuthobeli. De wambi afana ne-ANC, ATM, AIC ne-COPE athathelwa amanyathelo omthetho. Amanye atyholwa ngonganyaniseki xa ediza imali axhaswa ngazo. Lo gama wambi ethi kudingeka ibekwe esweni nangakumbi inkxaso yamaqela. If not the IEC, then through other alternative platforms, there should be ways and means to ensure that everybody then makes the disclosures they are required by the Political Party Funding Act. We don't think that the IEC is currently monitoring that arena correctly, and we have seen, especially period the 2024 elections, where there were organizations like Change South Africa of Roger Jardine that got 35 million and then just didn't contest elections. So that's a form of money laundering, and we've declared that before. We're talking about political party funding, and we're leaving out the elephant in the room of individual funding outside of political parties, like it happens on Cyril Ramaphosa, where he was funded by big companies straight to his trust and to his organization. Kule nyanga ipheleleyo amalungu eParlamente apasisa izilungiso ezivumela amaqela ezopolitiko afumane iminikelo ephindeke kabini ngokufikelela kwi-30 million kune-15 million rand yangaphambili kwaye adize inkxaso ayizuza ukuqala kwi-200,000 rand endaweni ye-100,000.
Inkokheli yombutho womkhonto wesizwe uJacob Zuma udize ukuba kungakhona okungaphaya kokududulwa kobesakuba ngunobhala jikelele walombutho uFloyd Shivambu kwisikhundla sakhe ngaphandle kongalandeli komgaqo siseko wawo. uZuma bethetha kwindibano yolutsha lwalombutho eClermont eThekwini ngomvulo nalapho athela umbutho usukusetyenziswa ngabantu abafuna ukwenza imali ngawo. Amasontweni amabili edlule iqembu le-MK lamemezela ukuthi lo wayengunobhala jikelele walo uFloyd Shivambu uzothunyelwa ePhalamende likazwelonke. Isizathu salesi sinqumo bathi uShivambu wathatha uhambo olungagunyaziwe lokuvakashela umfundisi uShepherd Bushiri ngempelasonto yePhasika nokuthi isenzo sakhe asihambisananga nomthethosisekelo weqembu. Ngosuku lesimemezelo umholi weqembu umnumzana uJacob Zuma waze wathi iqembu selithole izikhalo zeningi ngalolu daba. uShivambu wathi uyasemukela isinqumo seqembu. Kodwa ke sekuqubuke imibuzo mayelana nokuthi ukuvakashela uBushiri bekuyisizathu sangempela yini sokususwa kwakhe. Ekhuluma emcimbini wentsha eThekwini izolo umnumzana uZuma ugxeka abantu ababonakala bephikisana nezinqumo ezithathwe ubuholi beqembu. Baba uSecretary General kule sebe u7 manje. Kuba sidlali. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu uyathandwa wikho konke, we don't care. We talk about our party. Yize ngazange agagule uShivambu ngegama uZuma uthi abosuswe esikhundleni esithize basuswe ngenxa yezenzo ezimbi zokungasiphathi kahle. Uma sithi akaphume lo asisho ngoba simsukela nje. Ngizwa kahle. Kodwa ngeke simtshene ngoba asifuni ngcolisa amagama abantu. uShivambu akakaze abonakale noZuma selokhu asuswe ebuholini beqembu. Kanti ke akakacaci ukuthi angasafungiswe nini ePhalamende. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo eThekwini. Umkhanelo neminyaka engama-38 noyanyaniswa nezityholo zokubulawa kanoteksi uvele kwinkundla kamantyi yase-Athlone eCape Flats eKapa. Ityala liyamiselwa umhla wama-24 ngoLwesibini wale veki izayo ukuvumela ukuba lo mkhanelwa afumane igqwetha eliza kumela ze afake isicelo sebheyile. Uvuyo lwethu Chukela nowaziwa ngelika Yesu ujongene nothotho lwamatyala naquka ukubulala, ukuzama ukubulala nokunyanzelisa inhlawulo. Ubanjwe ngamapolisa aseFreystata ngoLwesihlanu weveki ephelileyo emva kokuzifihla eVelcom. uChukela utyholwa ngokwenza ulwaphulo-mthetho enyanga kwicandelo loneteksi. 38-year-old Vuyolwethu Chukela, also known as Yesu, had been on the run and was sought by police in relation to charges of murder, extortion and arson linked to the taxi industry in Nyanga. Sibulele mawethu ngosibuleka indlebe sinikhumbuze ezangomso siza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawahlangana amafuli iphumilanga basembo vumani njengenonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu yongokuhlwanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhlwa kuyaphawuleka mbukeli into kubana noko sawulindela ingqela eqhaqhazelisa amazinyo mbukeli ezawukubungela pha kwindawo ezikokapa laduma iqhubeke yenze njalo ke mbukeli idala namathuba nje aphantsi emvula ka-30% kwindawo eziqhinela pha koGqeberha liliso urhelele ngemafu ke mbukeli pha kwindawo ezikozenzweni napha koBloemfontein ko-Upington kanti ngomso kuyaqapheleka mbukeli into kubana iyaqhubeka le ngqele ixana nazile kodwa ke mbukeli isuka kwindawo ezipha kwimpuma kanti namathuba nje aphantsi emvula alindelekile mbukeli pha kwindawo ezikompuma koloni. Izibhaxu zenkungu ziyabonakala kwindawo ezikumantla pha koPitoli napha koMahikeng. Into ethi xa uqhuba kusasa qiniseka into kubana uqhuba ngononophelo kanti ngokumbukeli sizawuhlabela mgama sijonge isilumkiso esiphuma pha ku-South African Weather Service. Njengoko sibona mbukeli into kubana kuza kuba khona ukulwatyuza kwamaza kwindawo ezigudlunxweme pha kaloku komangalisweni nomoya obhudlayo mbukeli kwindawo ezikumazantsi kaloku mbukeli pha kompuma koloni. Kananjalo ngomso mbukeli ayaqhubeka lamaza elwatyuze eqhinele eqendongqo pha kwindawo ezikozenzweni koGqeberha napha koMontshi nomoya obhudlayo mbukeli ozawulwatyuza engena pha kwindawo ezikumbindi wompuma koloni zinyukela ngasentla kwindawo ezikumazantsi pha kaloku koThekwini. Kanti ngoku
esawujonga amaqondo obushushu mbukeli kuyaphawuleka into yokubana xa sijonga amaqondo obushushu aphansi ngokuhlwa 12 degrees koMasina kanti ke mbukeli phako Phalaborwa ibe nguye u13 degrees xa sawungena ke phako Sajonis koSinuka komthatha kwaPain koTsolo eQonce koHopedale napha kaloku koDikeni nakoSidadwe neNtsolo khona mbukeli kuyaphawuleka into yokubana kuyabanda ngo15 degrees ibonde kanobomke mbukeli phako Ncuba ngaye u15 degrees nakusasa phakwiindaba ezixanenezileyo zakoPhumleni nguye u18 degrees ndisatsho ndithi mazixhume inqawe emaxhekweni Nkosi.